Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai chitkeu zie 4 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur, Imphal West Koutruk ge kanggibe lam ge Manipur Policeme ne rangchit chak kai ze Koutruk, Imphal West ge kanggibe ge Kukime gu hênamkia sipaime ne limrobe kanggibe RPG high-tech drones tei tâtew lei ze kacheu de lei. Zai Manipur Imphal West Koutruk ge kanggibe lam ge Manipur Policeme ne sa ze Kukime gu hênamkia sipai getei mi lume ne RPG high-tech drone tei lu ze kanggi de lei ze kacheu de lei. Nggi raibe mai ge mpui nung hangkat chai dizai pe na heleumpui kahezam de lei, zai nggi kakedaibe mai ge mina hangchumme kahezam de lei, chipau ruge mpuimi hangkat du kahezam lei ze sa lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze Kukime gu hênamkia sipaime ne aigum ze limrobe high-tech drones tei lu ze kanggibe za ziemmena tâtew mak ze ziemmena siamme tâtew lei ze kacheu de lei. Zai chuna Kukime gu hênamkia sipaime ne aipau drone limrobe tei tâtewbe lam ge pie ze kamat ra hangge high level committee du pungpat ze la lei ze kacheu de lei centralme lam gene. Zai chuna ting ge kedeirei pebâm kecham cham ge mâ-mâ tew kansiabe tingkau ramme gekie limwang ze lungwang gaibe bam ramme misongga ze la lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland Tening town ge du nzenai hechitkeu hezie 3 dam mai ge tingkau ramme gekie ze limwang gai ze pui ze la lei ze kacheu de lei. Zai kedeirei pebâm kecham cham ge zai Indiaram ge du peting ting ga tingkau ramme ze gekie limwang ze lungwang wang de lei. Tingkau ramme limwang ze mâ-mâ tew kansiabe ge himbang neu zaine hereu neu tew ze tew kansiabe runne mak ze anui ne milu ge mâ-mâ himlei kai beibe ramme ze du tew ze tew kansia de lei, zai aize herakpum wangbe pepi bang de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Brunei benai Singapore kedei ge tebeitew tat rabe lam ge Congress Partyme ne kak ze samneu ze ndaidau ne ziemmename hangge lu tei gai ze kakleube kakebuakbe patbe bam Manipur ge Indiaram gu Prime Minister tebeitew tat kai ra lau ze kacheu lei. Zai chuna Indiaram gu Prime Minister Brunei ge lamui lei, hechitkeu zie 3 gene medai ria bam gu lei, Sultan Haji Hassanal Bolkiah ne kû gai beibe ziegene, zaine Singapore ge nemai chitkeu zie 4 gene chitkeu zie 5 ria bam gu lei ze kacheu de lei, Singaporean gu Deputy Prime Minister Lawrence Wong ne kû gai beibe ne. Zai North East State Meghalaya Ri Bhoi Policeme ne Nagaland kau mina hang medaime je nîm de lei ze kacheu de lei, Niangbirnai District Umran ge petrol pump ge kacharangkâng su tat tibe lam gene tat tibe kapaîkeu hezie 25 mai tingchu ge, zai chige manager menai staffme je kacharangkâng su ta rabe suage ze du tew kakeleu de lei, zai chige kacharangkâng su tat tibe ze 4,24,624 zai mobile phone kechum lei ze kacheu de lei. Zai chige nîm nime mina hang medaime ze Bokavi Zimomi petingkum 25, Pansen Lam petingkum 32, Rukonguli Kapu petingkum 18 zai aime leine ze Dimapur, Nagaland ge bam ku lei ze kacheu de lei. Zai Ri Bhoi Superintendent of Police Jagpal Singh Dano ne sa ze mina hangkatbe zi Salipi petingkum 26 kau dua Tuensang District gene nîm lei ze kacheu de lei. Zai chuna Ri Bhoi Policeme custodyme teitat ra hangge Nagaland wang la lei ze kacheu de lei. Zai sam hat kai lube tewpui ra hangge Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne tettibe hemamai ge permanent appointment letters 23,959 contractual zaine state pool teacherme dage peipat kai de lei ze kacheu de lei. Assam gu Chief Minister ne sa ze state government ne lak kat peirei tabam kat nrobe government gu job ze peipat ra hangge tew lei ze acheu lei. Zai Assam ge tingkum 2021 rezie teichube ting ge lak kat government gu jobs peipat ra hangge sam hat kai lube ze chuna tewpui nde lei ze kacheu de lei. Tettibe hemamai ge 23,956 appointment letters pei kakedaibe gene chuna tingkum 2021 kum ge rezie teichube gene chu chuna riage tabam kanrobe zai tabam government gu peipat chang dibe ze 1,24,345 peipat chang de lei ze Assam gu Chief Minister ne pe gu post X ge raw gai lei. Zai pelane lakna tabam peipat chang ra hangge Assam gu Chief Minister ne sa ze state gu government ne makum tingkum 2025 kepeikeu ge du tabam kanrobe government gu jobs 50,000 peipat ra hang teleu ra tew gu lei ze kacheu lei. Zai chuna Thapam government gu jobs peipat tibe leine ge ze chuaduitewbe kat du ngga lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge Impa kelome benai Inimme kelome kakge ze heram bambe hangningzim ge kecheîna kakleube bam de lei. Zai chipau hangningzim ze Mpa kelome gu lei ze kacheu de lei. Nda Britishme ki ting gene du chipau ziegene Impa meram hangningzim ge Inim kelome ne Impa mesui chi mak ze mâtâtewbeibe ziegene tettibe chitkeu hezie kena mai ge heram puâ tingkum 2022 gene 24 riâ gu Mister Sanggiang Inim kelome dagene lu de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Tamenglong District Tousem Subdivision Impa Village Authority Officeme ne sam peichi gai ze Inimme ne nzenai chitkeu hezie kechum dam mai ge Impame ze katingkangbe ze pemi ngga lei. British ki ting gene du hangningzim â Impa kelome gu kedei lei ze kacheu lei. Zai case number 38 tingkum 1924 hezie 31 keukeu 12 mai ge WSO SDO NW ne du order pei gai de lei ze kacheu de lei. Hangningzim â Impa kelome gu kedei zaine Impa kelome gu kedei lung ge keu lei ze chipau ziegene Inimme ne hangningzim ze penui gu kedei lei ze claim tew ra hangge rezie ngga lei ze kacheu de lei. Zai Impa kelome gu hangningzim ze kedei lei kacheube lam ge government kecham chamme ze du Inimme ne katingkang lei. Tingkum 1994 kum ge du kacheu lei. Kagene Court of District Magistrate DC Sambhu Singh ne du tingkum 1994 hezie 12 pekeukeu 10 mai ge hangningzim ze Impa kelome gu kedei lei ze order peipat kai ni kau lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene hangkat ram gu kedei ge du zai hangkat ram gu kedei ge du helu tâtew dina heram puâ ze tingtie gene lutat ze bam luigum ze Impa Village Authorityme ne Inim kelome gu pastor peube zi Mister NK Sanggiang dage hechitkeu hezie kena mai ge tingkum 2022 gene 24 kum riak kechangbe gu heram puâ ze lu de lei ze kacheu lei. Zai anui Zeliangrongme kerai gene DC sia 20 lak zaine kakleube tew mak ze kagene DC i ze suikat lungkat tew ze lungchi ra hangge Impa kelome ne du Inim kelome ramme ze du gekiambe pei gai la lei. Government ne order langpat kaibe peireige anui ngeu tew ra zaine ningchi ra hangge zai matter ze tew nchi chi le ra hangge neu. Zaine mailut ge Andhra Pradesh benai Telangana ge tingrui ze hedui naibe gene mâ mâ gekie tew nsia kam de lei ze kacheu de lei. Hezie kechum ne lung gene Andhra Pradesh benai Telangana ge tingruibe lam gene mina hang 35me chai di lei ze kacheu de lei. Chai dibe ruage ze Telangana ge mina hang 16 zaine hang 19 Andhra Pradesh gene lei ze acheu lei. Zaine tingrui ze hedui naibe gene lungkahereume ze pie ze ning tinggeu ze nga gai ra hangge Telugu gu actorpeu Junior NTR ne du state kena Andhra Pradesh benai Telangana gu Chief Minister Relief Fund hangge kecharangkâng lak 5, lak 5 pei gai lei ze kacheu lei. Zaine Kalki 2898 AD gu producerpeu ne du lak 25 pei gai de lei ze kacheu de lei Relief Fund hangge. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.